Halo, assalamualaikum Sobat Viral News. Apa kabar? Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Radang tenggorokan akut umumnya ditandai dengan gejala sakit tenggorokan yang menyerang secara mendadak dan reda setelah beberapa waktu. Paling sering disebabkan oleh infeksi virus dan sebagian kecil disebabkan oleh bakteri. Ada berbagai cara mengatasi radang tenggorokan akut, salah satunya dengan ramuan herbal alami berikut ini. Tapi sebelum kita lanjutkan, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, like, dan beri komentar atas video yang telah kami bagikan. Biasakan nonton sampai habis agar tidak terjadi kesalahpahaman informasi. Baiklah, mari kita lanjutkan. Bahan yang digunakan adalah kunyit. Kunyit sendiri merupakan agen antioksidan yang sangat kuat, bermanfaat untuk memerangi banyak kondisi serius, termasuk juga dijadikan sebagai obat alami sakit tenggorokan. Siapkan kunyit yang telah dikupas dan dicuci bersih. Lalu haluskan, ambil kira-kira setengah sendok. Masukkan ke dalam secangkir air hangat. Bahan kedua yang digunakan adalah garam. Dengan fungsi antiseptik pada garam akan membersihkan tenggorokan dan menghambat pertumbuhan bakteri di tenggorokan, serta dapat mempercepat penyembuhan. Untuk penggunaannya, kumur selama beberapa detik dan berkumurlah dengan posisi kepala menengadah. Ulangi beberapa kali dalam sehari supaya obat alami ini dapat bekerja lebih optimal. Jangan lupa untuk mengkonsumsi makanan lembut, istirahat yang cukup, dan perbanyak minum air putih. Hindari merokok atau mengkonsumsi makanan garing dan berminyak. Demikian resep herbal kita kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk terus dukung saluran ini dengan cara subscribe serta bunyikan lonceng notifikasi. Berikan masukan serta komentar. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Mohon maaf apabila banyak kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.